Bueno amigos, ya lo vieron en el título. Hoy les voy a enseñar cómo se hacen pues todos diferentes tipos de fogatas. Obviamente vamos a tratar de hacerlo lo más rápido posible porque ya se está oscureciendo y pues yo no me quiero quedar aquí. Creo que aquí hay aquí hay una ramita, afortunadamente, y para nuestra buena suerte las dejaron. Con esto les voy a enseñar a hacer una fogata súper rara. Obviamente tenemos que ver que las ramas se rompan un poquito fácil porque si no, no va a prender. Entonces vamos a tomar las ramas que estén más alejadas del montón porque van a ser las ramas que estén más secas. Yo creo que con estas ramas van a bastar, amigos, para hacer esa fogata. Entonces la vamos a hacer en este lugar porque ya está como que ahí ya hicieron uno. Pero lo más importante, y para fortuna de nosotros, es que ya están unas piedras. Pues por lo regular en donde, miren, voy a tomar esta lata que me encontré y la voy a llenar de agua. Porque es importante, no me la voy a tomar ni nada, pero cuando quieras hacer una fogata procura siempre de que haya agua por si el fuego se expande y todo eso. Ahorita me voy a dedicar a llenar esta lata en este río. La vamos a dejar completamente llena. Vean, ya tenemos la latita con agua para hacer nuestra fogata. Entonces también la ventaja de hacer una fogata a la orilla de un río es de que tenemos que tener contemplado que le tenemos que hacer una bardita. Ahorita les voy a enseñar. Bueno amigos, tenemos que hacer una pared así como esta, con piedras de río. Vean, este palo pues ya lo va a sostener una parte del fuego, y estas piedras es para que el fuego no se expanda, que lo proteja el pasto y lo demás verde, porque a lo mejor estando verde no se prende, pero ya cuando está muy caliente el fuego empieza a arder de diferente forma. Entonces aquí ya tenemos nuestra leña y donde vamos a poner la fogata. Entonces chequen. Bueno amigos, ya tenemos nuestras hojas secas que van a ser lo primero que vamos a prender para que pueda agarrar aquí nuestra madera. Y como ven, yo ya las corté, ya las puse a una forma en donde puedan caber aquí. Entonces primero necesitamos eso, la rama y el lugar donde lo vamos a hacer, y lo importante va a ser el encendedor. Entonces voy a tratarlo de hacer lo más rápido que se pueda, amigos. Bueno amigos, vamos a empezar a hacer nuestra fogata. Entonces, como ya les comentaba, tenemos que tener primero nuestra hojarasca, nuestras hojas secas, donde va a hacer que prenda. Entonces principalmente lo vamos a poner así. Vamos a tomar unos palitos de estos que cortamos y los podemos apilar, no obviamente todos amontonados, pero los tenemos que poner acostaditos, o podemos ponerlos así cruzados, de la forma en que pues no quede tan desordenada. Creo que me tengo que comprar un tripié, amigos, porque esto de estar grabando y haciendo está un poco difícil. Entonces, para que el fuego pueda verse hacia arriba y le podamos dar oxígeno, porque no nada más es de prenderlo y ya, tenemos que darle un espacio a esto para que se pueda encender. Entonces el fuego, si tú lo enciendes, si lo pones aplastado, el fuego va a correr hacia los lados. Si lo ponemos un poquito hacia arriba, obviamente las llamas van a agarrar el hueco que quede entre la maderita para la fogata y va a prender. Entonces yo creo que así va a estar bien, amigos. Ya lo pusimos en el límite
de las piedras y ahora lo vamos a prender. Aquí tengo el encendedor. Entonces a ver si se alcanza a apreciar. Ahí dejé un huequito para que podamos prenderlo. Vean cómo lo... Bueno amigos, creo que ya le hicimos prender. Vean. Ya una vez agarrando lo demás, ya la podemos ir alimentando de más seco para que no se apague. Tenemos que darle su oxígeno para que pueda prender. Chequen, creo que ahí va. Ya una vez haciéndola prender, va a empezar a agarrar lo demás. Pues bueno, ya lo habremos podido lograr, amigos. Solamente que se tiene que ir cuidando poco a poco para que pueda ir agarrando. Chequen amigos, sin necesidad, bueno, sí necesitamos el encendedor, pero vean, ya de ahí poco a poco pues se va prendiendo y podemos tener un fuego controlado, amigos. Ya ahí ya agarró y ya podemos irle poniendo pues más leña, ya podemos ir poniendo más combustible. Vean. Cheque nada más, tenemos la fogata, tenemos así el río. Vean, ¿qué más se puede pedir, amigos? Ya prendió nuestra fogatita. Aquí nos vamos a esperar un ratito. Se ve chido, ¿no? Imagínense estando en persona con unos amigos, una comidita, una acampada. Pues ya prendió, amigos, ya no me voy a morir de frío. Bueno amigos, chequen, me encuentro aquí con mi fogatita. Yo estoy a gusto, calientito. Y bueno amigos, así es como se hace una fogata. Espero que les haya gustado este video, amigos. Cuídense mucho, un abrazo, ya saben, dejen su poderosísimo like. Nos vemos la próxima. Cuídense amigos, adiós. Bueno amigos, ¿qué dijeron? Este es un inconsciente, ¿no? Para nada. ¿Recuerdan la latita que traíamos para apagar el fuego? Pues lo vamos a hacer. Obviamente sería peligroso dejar una fogata en un monte, porque imagínense el descontrol de llamas que se puede hacer. Ahorita voy a llenar una bolsa que traía de plástico y la voy a llenar con agua, porque más vale que pues apagarla y no dejar un fuego aquí donde podamos causar un incendio. Me traigo aquí esta botellita, dale con mi botella una bolsa y voy a mojar en donde sale humo. Entonces aquí la voy a vaciar. Ya no pasa nada, para que digan que no soy un irresponsable por dejar una fogata así. Ya la apagamos. Bueno amigos, cuídense, ya saben, esperen el próximo video. Adiós amigos.